Isonka wabadlisa, wathatha iwayini, wathi ke eli ligazi lam. Jesus. Malibonge igama lenkosi Yesu. Hallelujah. Wathi oku senikwenzele Jesus. ukundikhumbula. Hallelujah. Thank you, Jesus. Glory to Jesus. Oku senikwenzele ukundikhumbula. Hallelujah. Verse 8. Verse 8. Bawakhumbula ke amazwi akhe. Bawakhumbula amazwi akhe. Praise be to God. Jesus. Baselune sinyane nje. Uyabona xa kuthethwa ngokukhumbulwa abantu abenza igeography bayakuxelela uba umhlaba unexesha lokujikajika. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Umhlaba unexesha lokuguquguquka. Jesus. Kwaye thina sibona ilanga litshona livela, kodwa kuthiwa umhlaba, i-earth le, inexesha lokujike yenjinji. Hallelujah. Now kunale nto, bazalwane, engqondweni Jesus. ekhumbulayo, kuba nojikojiko Hallelujah. olenzakalayo. Jesus. Mayibonge inkosi, bazalwane bam. Hallelujah. When mind come back to its senses, Glory to Jesus. kubakho i-shift. Hallelujah. Ayikhumbuli ingqondo mntakaJay ibe ime ndawuningi. Ungama wena mntu wengqondo ujonge kwicala elinye, Jesus. kwanyakaza ingqondo. Glory to Kulapho usathana, ngoba Hallelujah. icebo likasathana kukubamba ingqondo ihlale ime ndawuninye, Jesus. kodwa kungafika isandla sikaNkulunkulu, Hallelujah. sifika sinyakazisa ingqondo. Jesus. Oh, my. Check this. Into zakho azikho semalini. Hallelujah. Ungasukuma ingqondo, you will be rich before ube nezinto. Hallelujah. Inzondelelo kasathana mayingasukumi ingqondo. Oku senikwenzele ukundikhumbula. Jesus. What is behind Hallelujah. ukukhumbula uThixo? Glory to Jesus. Yintoni, bazalwane, esemveni kokukhumbula uThixo? Yintoni efihlwe ngapha kokukhumbula uThixo? Hallelujah. Can we put pause on that one? Yintoni efihlwe emveni kokukhumbula uThixo? That's why we've come with this theme ethi lisekhona. Jesus. Take us back, oh God. Hallelujah. Malibonge igama likaJesu. Hallelujah. Sibuyisele emva. Jesus. Sibuyisele emalini. Jesus. Usibuyisele kubusithi. Hallelujah. Usibuyisele kuziqondile. Glory to Jesus. Usibuyisele ekuzazini, because of Hallelujah. ubude bendlela uyakwazi ukusikwenza Jesus. usilibale ubungubani. Glory to All of a Jesus. sudden ubone noThixo eTom and Jerry behlekisa, bedlala ngawe, Hallelujah. nawe ube nyembezana Jesus. because of ufikelela kuzilibala Glory to Jesus. ubungubani. Hallelujah. Endlini kabawo zininzi zonka. Hallelujah. Esandleni Esandleni somusa somusa. Esandleni somusa. Siyagcinwa. Siyagcinwa. Verse 8, bakhumbula, bakhumbula. Jesus. Uverse 8, incwadi kaLuka. Mamam, sicela sikobeleni mama umfundisi, omama bam phayana ngezandla. Hallelujah. Hallelujah. Uzawuphuma namhlanje engcwabeni, bazalwane bam. Jesus. Tonight you will be resurrected. Uzawuphuma nguwe. And you know what? Can I say something? Hallelujah. Satan asedanile already now because of you are here. Jesus. Kunabantu ebebefuna ungafiki endaweni ethile because of they know once ufike kuloo ndawo, you will know the truth. Hallelujah. This is prophetical. Jesus. Kunabantu ebebefuna ungafiki endaweni ethile, but because of ukufika kwakho endaweni ethile, you will know the truth. Hallelujah. Kunabantu abafuna wena ungafiki endaweni because uzawufikelelwa kukuzazi. Jesus. Usathana ubenefita ekungazazini kwakho. Khawuthi bakhumbula. Bakhumbula. Xa abazalwane lisibambe savala. Xa abazalwane ungakhumbuli, uzibona sokwindawo obungafuni ukuba kuyo. Hallelujah. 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 Ukungakhumbuli kukuma kwengqondo ndawonye. Jesus. Come on, come on, church, come on. Ukungakhumbuli kukuma kwengqondo because of the function of the mind. Hallelujah. Ukusebenza Hallelujah. kwengqondo akumi ndawonye. Jesus. Malibonge igama likaJesu. Hallelujah. Ingqondo iba updated each and every second. Hallelujah. But ukuma kwengqondo kukwenza uba ingqondo ime ngoku kule hour, iphela kule hour. Hallelujah. Uyawuthi ngoba sowuphumile sokokwenu, uma sithi ushumayela umfundisi umbhebhe, kanti sowukwelinye ilanga because of ingqondo ibime ngalaa mini kwakusumela umfundisi umbhebhe. Jesus. Siyabazwa bazalwane? Hallelujah. Praise be to God. Hallelujah. Bakhumbula. Mind started to function Jesus. correctly. Ingqondo yaqalisa ukusebenza ngendlela eyiyo. Hallelujah. Bakhumbula. Jesus. Verse 8 once again. Bawakhumbula ke amazwi akhe. Bebuyile engcwabeni, bazibika zonke ezo zinto kwabalishumi elinamnye nakuba bonke abanye. Mamela ke Asive mntanam, ufunda xa kukho full stop madoda, uyama. Jesus. Ujonge kuyo, wenza kubetha apha ecaweni. Haleluya. Amen. Praise be to God. Hallelujah. Hallelujah. Bakhumbula amazwi akhe. Verse 2. Verse 2. Yeah. Balifumana ke ilitye liqengqiwe lesuka engcwabeni. Ngomama bafika basemangcwabeni. Jesus. Ngomama babazalwa basemangcwabeni because of once ingqondo ilibale, uba sendaweni obungacinganga ukuba kuyo. Hallelujah. Cela sihambe sonke bazalwane. Once ingqondo yakho ime, ibethe ingqondo yakho. Once ingqondo ime, uba sendaweni ongafuni ukuba kuyo, but ube kuyo ngokuma kwengqondo. Hallelujah. Cela amen. Jesus. Hallelujah. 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 Singangene sonke, singangene. Hallelujah. Oh, hallelujah. Siyabonga, Nkosi Jesu. Hallelujah. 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 Nkosi Jesu. Let us honor our father, utata uMagqwalisa, bazalwane, simqhwabele izandla. Igama Hallelujah. likaJesu waseNazaretha in the house. Jesus. Praise be to God. Hallelujah. Hallelujah. Siyakubulisa xoko lam. Hallelujah. Nomfundisi umtekwana, cela nasimqhwabele izandla befundisi bam. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Bakhumbula. Amen. Bakhumbula ntoni bazalwane? Kufika abamama, bafika endaweni yendawo babeyixelele into yoba. Lo mntu bazomfuna kazibakho kule ndawo by this Hallelujah. time. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Ufika ingelosi zithetha naye, zibuza uba nimfunelani ophilayo Hallelujah. kwabafileyo. Jesus. Read verse 2. Verse 2. Yes. Balifumana ke ilitye liqengqiwe lesuka engcwabeni. Bakuba bengenile abawufumananga umzimba wenkosi uYesu. Kwathi ekukhohlweni kwabo yile nto kwabonakala amadoda amabini ebafikela enengubo ezibengezelayo. Ekulibaleni kwabo, ekukhohlweni, ekulibaleni kwabo, Jesus. kwafika amadoda amabini that I believe, mntakaMntekwane, ayezosukumisa ingqondo. Jesus. Haleluya. Ngoba Hallelujah. bazalwane, sithi ukuma kwengqondo, once ingqondo yakho ime, uba sendaweni engamelanga ube kuyo. Hallelujah. Noma une-intention zokwenza into entle, kuba ingqondo imi kuyoyenza endaweni engeyiyo. Hallelujah. Ngoba kuma ingqondo. Jesus. Up until two men appeared. Ezinye iBhayibhile ithi kwavela iingelosi ezimbini. Hallelujah. Kunabantu ekufuneka bafikelwe zingelosi to shift Jesus. their minds. Hallelujah. I-mind function, ukusebenza kwengqondo. Hallelujah. Malibonke igama likaJesu. Hallelujah. Kwavela amadoda amabini, abuza uba nimfunelani. Haleluya. Hallelujah. Unifunelani, wastrike straight engqondweni. Jesus. Wenza i-shift ezingqondweni zabo. Malibonke igama likaJesu. Hallelujah. And the Bible says bakhumbula. Jesus. Malibonke igama likaJesu. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Ukuthetha kwala madoda kwenza into yoba ingqondo yabo ibe ne-shift, Jesus. ibe ne-move. Hallelujah. Malibonke igama likaJesu. Glory to Jesus. Bakhumbule into yoba ikhona into eyathethwayo. Yes, my Hallelujah. daughter. Verse 5. Ke kaloku bakubona ukuba bangenelwe kukoyika, beqondele emhlabeni, athi kubo, yini na ukuba ophilileyo nimfune phakathi kwabafileyo? Akakho apha, uvukile. Khumbulani ukuthetha kwakhe kuni oko ebeselaseGalili, esithi unyana womntu umelwe kukuthi anikelwe ezandleni zabantu. Khumbulani kuthethiwe, wathi ngosuku losithathu le ndaweni ndifuna kuya ndizibakho kuyo. Jesus. Malibonge igama likaJesu. Hallelujah. Le ndawo okuyo akumelanga nawe uba kuyo. Jesus. Malibonge igama likaJesu. Hallelujah. Number 2, unyana womntu umele anikelwe ezandleni zabantu. Hallelujah. You know, bazalwane, ipower yale ndawo is because of when we go into challenges, siyalibala uba singubani. Hallelujah. Siyalibala izwi uba lithini. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Usathana ustrike ngayi-one, ibe nguwe obhalileka into yoba ndiyafa, ndiyaphela ngoku. Jesus. Ulibala into yoba unyana womntu umelwe kukunikelwa ezandleni zabo. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Unyana womntu umele simelwe bazalwane ukungena ezintweni. Simelwe bazalwane ukuhamba emeveni. Simele bazalwane ukujongana nee-challenges. Hallelujah. Malibonke igama likaJesu. Jesus. Kodwa kubhaliwe kuthiwa asipheleli apho. Glory to Jesus. Ngosuku lwesithathu. Hallelujah. Ngosuku lwesithathu. Hallelujah. Malibonke igama likaJesu. Jesus. Ngosuku lwesithathu wavuka uKristu. Hallelujah. Ngosuku lwesithathu nawe uyaphakanyiswa. Hallelujah. Malibonke igama likaJesu. Jesus. Yes, sis. Esithi unyana womntu umele kukuthi anikelwe ezandleni zabantu abangaboni. Abethelelwe emnqamlezweni, athi ngomhla wesithathu abuye avuke. Bawakhumbula ke amazwi akhe. Bawakhumbula la mazwi. And yabona ivangeli and the strength. Jesus. Amandla kubo bazalwane. Hallelujah. Azange afike ngoba bebona uba tyhini nanku uphilile uvukile uYesu. Hallelujah. Sihamba sihamba bazalwane. Azange amandla abekho ngoba tyhini nanku uYesu. Tyhini nantsi le nto bendiyithandazela. But ngokuvuka kwezwi. Hallelujah. Utheni ubawo ngawe ezwi? Glory to Jesus. Uthini uThixo ngawe ezwi? Hallelujah. Malibonke igama likaJesu. Hallelujah. Bazalwane, lidlula ixesha labantu abazaba nokholo ngosuke izinto abazibona. Hallelujah. Listen to this. Ukuzalwa kwezinto mntakaTom kufika if you want to give birth into things, Jesus. you must be able ukukholwa ungekaziboni. Hallelujah. Because of izinto bazalwane sizizisa ngokholo. Glory to Jesus. Shout Hallelujah. Hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Izinto sizizisa ngokholo. Jesus. Yes, my brother. Hallelujah. Hallelujah. Xa sinokholo kulapho izinto esiziveza ngalo nebezingekho zibe khona. Hallelujah. Ngoba sizala kanjalo. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Yes. Sis. Bayakhumbula ke amazwi akhe. Yeah. Bebuyile engcwabeni. Bazibika zonke ezo zinto. Immediately bazalwane sithetha ngabantu ebebesiya engcwabeni bedangele. Hallelujah. Bephethe amafutha okukhola bedangele. But it is bathi xa bejika babuya sebengabavangeli bethetha into abangena evidence yayo. Hallelujah. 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 Ewe bafika bambona uba kekho engcwabeni but abambonanga yena ephila. Glory to Jesus. Malibonke igama likaJesu. Hallelujah. Bajika sebengabavangeli because of the power isekukhumbuleni. Jesus. Oh, moyingcwele, moyingcwele. The power, amandla asekukhumbuleni. Hallelujah. Amandla asekukhumbuleni. Glory to Jesus. Uyabona usengozini uba ukhumbule uba kwenzeke ntoni izolo. Hallelujah. Baba ngamakhoba abantu abangayaziyo phezolo bekusenzakala. Glory to Jesus. Uba likhoba uba uyazi in the last hour bekusenzakala. Hallelujah. But there's power when you start to realize who are you. Glory to Jesus. Ungubani wena? Hallelujah. Bekuthwele ezwini. Jesus. Ubhaliwe unyana womntu kumele anikelwe ezandleni zabantu. Hallelujah. Check this, check this, check this, check this. Uyahamba embandazelweni uthi akunalishwa Jesus. kubhaliwe. Hallelujah. Indlela yam le. Glory to Jesus. Malibonke igama likaJesu. Hallelujah. Uhambe ebunzimeni uthi kubhaliwe kumele unyana womntu Hallelujah. anikelwe ezandleni zaboni. Hallelujah. Malibonke igama likaJesu. Jesus. When you start to realize this, Glory to kuzavuka ibandla Hallelujah. elihamba ngamandla, nothi ngokuphatha izinto, nothi ngokuba nezinto, kodwa izinto zingekafiki kuvusa ibandla eline-confidence nokuzazi because of the best kokwazi izinto abanazo, bazi izwi kubhalwe ntoni, kuthiwani ngawe, kubhaliwe. Hallelujah. I get you right. I get you right. Unyana womntu, hayi ngathi abakuthandi ba. Jesus. Umntwana ungakhathazeki mntakwethu, vele kubhaliwe unyana womntu kumele anikezelwe Hallelujah. ezandleni zabona. Indlela yethu, indlela yethu. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Ingathi abakuginyi wena, ungafiswa kungaginywa ngumntu. Jesus. Kwabantu abakwi-depression, andiyazi uba ndingumntu onjani emsebenzini, kanti nawe ndisafuna kwasemhlaleni, kanti nefemeli yakho. Uvela ilife yakho itheni ibe sawa because of Hallelujah. abantu. Kanti kuthiwani ngawo? Jesus. Kubhalwe ntoni? Hallelujah. And as long as ungakhumbuli kuthiwani ngawe, you will die. Uzawufela kuloo ndawo because of ulibe ingqondo imile. Hallelujah. Ulibele. Thank you, Jesus. Ubungubani wena? Hallelujah. Ayayayayayayaya. Realize. Hallelujah. Realize. Thank you, Jesus. Realize. Realize. Khumbula. Hallelujah. Thank you, Jesus. Khumbula. Kubhaliwe. Unyana womntu kumele futhi awuphelele kunikezweni. Uyavuka khawuthi ndiyavuka. Yavuka. You must tell the devil. My father, there was a time kunxitywa iimpahla zeChristmas ngabantu esikhula nabo. By five. Malibonke igama likaJesu. Jesus. UThixo wandinyusela i-confidence to the extent that ndandimcelebrate omnye umntana unxibe kakuhle noba Hallelujah. ndinxibanga Jesus. because of kwaba nento efike engqondweni yam that my Hallelujah. time Thank you, is Jesus. coming. Hallelujah. Ayayayayayay, Jesus. awupheleli kuloo ndawo. Hallelujah. Ngosuku lwesithathu unyana womntu uzawuvuswa. Celebrate them ngesikhathi bephakanyiswa, bakhwelele izandla ngexesha lesenzelwa liyeza. Guess this, umntu onejealousy ngumntu ongazaziyo yena. Hallelujah. Ungabona bonke nengxaki nabana, oh, bayandimonela. Jesus. Asizulungisa bona oqala oyi-emergency ofuneka alungiswe nguwe. Hallelujah. Uzozazi. Jesus. Ngoba umntu unejealousy, unejealousy kuye nguye ukhetha uxwaya ijealousy. Hallelujah. Sifuna silungise wena uhoyane neyadi yakho enguwe. Halleluya. Jesus. Ngoba ijealousy is a symbol and a sign yomntu angazaziyo yena. Hallelujah. Jesus. Ungathenga iToyota okanye iMercedes Benz whatsoever car, ndivele ndiqumbe. I am aware ukuba uThixo undibekele ntoni mna kuqala. Hallelujah. Njenge ndiqumbele iToyota yakho. Jesus. Kodwa ukuba uyazazi ungubani nezicelo zakho ezikuThixo ziyintoni, Glory to Jesus. uthe siza neyakhe umcelebrate uthi intle my brother, iyakufanela yeyakho. Umboaste because of yeyakhe, because of loo nto wayesenza so ngaphezu kokulunga. Hallelujah. Oh, ulungile ubani? Ubani ulungile umuntu onenhliziyo ngaphezu koba nenhliziyo entle uyazazi. Jesus. Uyazazi. Hallelujah. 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 Bakhumbula. Malibonke igama likaJesu. Now check, ukukhumbula kuyakukhupha ebugqwayibeni. Hallelujah. Abantu abahlele ebugqwayibeni ngabantu abangakhumbuliyo. Jesus. Because abamama kuthiwa once they realize, malibonke igama likaJesu, Hallelujah. baphuma bebaleka because of they remembered. And listen to this, ukukhumbula kunamandla ahamba na awuvele ukhumbule nje. Hallelujah. Kuba ne-strength sakhona, a supernatural power. Hallelujah. Haleluya. Ebazalwane, Jesus. anikaphuphi nina uthi uhleli uyibona imini ihamba kabi unezistress zakho, all of a suddenly you start to think amaphupha akho nezicwangciso zakho, uzibone bazalwane bam sowubetha inyawo sosithi izakwenzeka, izakwenzeka, iyenzeka. Why? Utheni utata senje? Utheni umama senje? Something came in his mind, in her mind, okuba ndiphelelanga kule ndawo, ndinayo ya ndinento. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bakhe bambamba uSamson. First way ukuzibaleka isibali, bambamba uSamson bazalwane bam, bambetha bamkhupha amehlo. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Bambophelela bambeka endaweni yabo, bathi ngomnye umhla befuna ukwenza nje. Ijiswe manje, bagcwalisa istadium. Haleluya. Hallelujah. Bamthatha bamfake center, bathi mama kaJava entertain. Glory to Jesus. Because when the enemy ungakhumbuli who are you, he makes shame. Ahlekise ngawe. Uyava umuntu esithi, "Hayi kodwa abantu, noba kuthiwa unayo, awukho nje wena, noba kuthiwa awuphangeli, but ayinguwe lo." Hallelujah. Hayi mfazi, besithi nditshele udaba, akabuzanga kulo bemxelela, ubuza kwabanye endlini sa he ndithe uyayibona ke ingqondo ke uzama utshintsha uve baba ithe ntanga ebhatyi ukuda kanje ithe ntanga kukho apha endixelwe khona uba hayi kodwa mntakambhebhe, hayi noko ndiyakwazi mntakuthi awuphangeli, kodwa hayi, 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 hayi. Jesus. Abanye bade bayeke neentshebe zithi ha aka ingqondo imile, akacingi uba mandikhe ndithi nje because of kunzima, akakhumbuli to the extent xa efike kukuzikhangela kuyawuthi kuthiwa awunto kabani uqobe ngokuthi uziphuthume. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Khumbula ungubani, who are you, ungubani wena, litheni izwi ngawe. Hallelujah. Kuthi wathi esabothelelwe njalo uSamson, kugcwele ilaughter nje kwistage sonke, kuhlekwa kumati, kubhetsula nabantwana. Jesus. And the man of God and the anointed of God. Hallelujah. And let me speak to you, ingathi idlala ihleli phezu kwekhaya lakho, ingathi idlala ihleli phezu komzi wakho. And the young women of God realize. Jesus. Asinokwenza lenhlekiso ekhaya. Hallelujah. Kaloku ndiyakholwa. Glory to Yabona, Jesus. usathana akamfuni into ocinga kanjani once. Amen, amen, amen. Usathana, abantu abacinga ufaka isibi, oh, uyazi uba uyenye yento zikasathana, cinga ufaka isibi, cinga ufaka isibi, ake ndiyofaka isibi, sewazi uzazifaka kaninzi, ufuna umntu ulwa nomntu ozaziyo uyena more than isibi, because into ekwenza ungakusebenzeli kwisivi, wena usafuna ucinga, uthembele ngoyoprinta, uyozithi kwezi ofisi zonke, ucinge ngelo xesha awuna-faith kwawena emveni kwezo sivi, ufuna i-response. There's no effort that you've made. Hallelujah. Oh mazala, ngicela uyithetha le. Usathane unegquba labantu abenzisa isivi, thethwa nje. Hallelujah. Benzisa isivi uba hlalani apha ekuaplayeni. Come on, come on, yandiva, cela amen. Hallelujah. Hlalani apha ekuaplayeni. Jesus. Hlala mane ni-aplaye kha, hambofaka, hambofaka, uyawufaka kutshona ilanga. Hallelujah. Before ufake, I'm giving you this one, before ufake uyoprint isivi, start by realizing who are you. Hallelujah. Jesus. Even if uyiphethe lo sivi, ayihambi yodwa, ihamba namandla. Hallelujah. Ngoba isivi yomntu iyantenkeza yomntu ongazaziyo. Glory to Jesus. Asele inyama yagazi, yagazi nanyama. Hallelujah. Isivi uba ento eyibamba umlungu azavela benalo. Hallelujah. Before CV, you need to understand, ukhumbule ntoba wakhumbula uSamson. Hallelujah. Waqhawuka ujinga abantwana bedlala. Jesus. If ungakhumbula. Hallelujah. Ndawava amadimoni akokwenu. If ungakhumbula, ndayiva umnombo weziqalekiso oqalekiswe ngawo. If ungakhumbula, usukuma iintambo zakwamoya Hallelujah. ekwabotshwa ngalo ikhaya lakho. Jesus. If you can realize. Hallelujah. Jesus. Yesu Kristu, oku kwenzeleni kundikhumbula. Glory to Jesus. Oku kwenzeleni ukundikhumbula. There is power xa sikhumbula uKristu, Hallelujah. kuba thina sifiswe kanye naye, Jesus. savuswa kanye naye. Glory to Jesus. Once you understand that safa naye, Hallelujah. Savuka naye. Glory to Nditsho Jesus. nokufa kufika uthi kufa uyadlala. Hallelujah. Sendivuswe kanye naye. Hallelujah. Ohleli ngasekunene kukabawo. Glory to Jesus. Ungaba uyafika kusesibhedlele. Hallelujah. Ndinikhoma right now. Glory to Jesus. Hayi abehlobo bajonga ngale meko. Ndinonto endimbonayo. Ongabona ngeliso lenyama. Ukhona Glory to Jesus. ovukileyo endaweni yam. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Andikuphi into yoba if you forget that Jesus Christ has risen, you stand chances to die. Ufe Jesus. easily ngee-attacks ezifuna ufika. But there are many chances guaranteed. Noba i-medical aid ungenayo. If you Hallelujah. can remember that uvukile. Jesus. Ndithi i-medical aid ingekho ukuba ngoku ungakhumbula okuba uvukile. Nkosi sincede sikhumbule. Hallelujah. Sincede sikhumbule. Glory to Jesus. And when the man of God realized ekhumbula uba ndingubani, ithi wacela ikwekwana Hallelujah. wayibiza nganeno wathi mfana wam andingubona ncede nje wena. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Undibambise eziphilas, undibambise eziphilas noba behlawekho mntanam, noba Jesus. sebegqibe zonke izinto mama, noba sebenze konke kungekho nento encinci ongayihlanganisa kuhlangane. Hallelujah. Just remember. Jesus. Athi njalo uhlengiwe athi ndikhumbule. Hallelujah. Ndikhumbule nkosi yami, ndikhumbule. Khumbula. Wathi ndibambise. Glory to Wathi Jesus. ndibambise. Usathane uyoyika ukuba wena ukhumbule. Glory to Jesus. Kuza konakala nephara. Nephara elingafikelela ekuzikhumbuleni uyamangala, uyamangala. Jesus. Uyawumane umkhomba uthi wayesithiwa ndim i-R2 ehamba ngowona ukuthi. Hallelujah. Once he realized, ncwadi kaLuka chapter 15 verse 17, unyana wolahleko wathe phakathi ebugqwayibeni phakathi ezawutya iingqam zehagu. I don't know the favor of God. It just came in his mind. And Hallelujah. the Bible writes he realized. Jesus. And xa ndibiza igama, I always have a vision onengqondo espinayo eguqukayo. Change with another side, change with another side. Hallelujah. Ebebemhleke egqitheni iphara esithi ndisayofika ihagu, bamangala. Jesus. Nomqeshwa wakhe wamangala. Glory to Wathi Jesus. efondini uyaphi ndiqeshile kanti tshintsha ingqondo. Hallelujah. Oh, Nkosi yam, mamela, sufuna utshintsha impahla ingqondo ingekatshintshi. Glory to Sufuna utshintsha Jesus. ibobosi ingqondo ingekatshintshi. Hallelujah. Sufuna utshintsha indawo yohlala ingqondo ingeka tshintsha baba ingqondo yami kula masakha amandla akho ikhona bafika khona. Glory to Jesus. Generation yam, it's working Hallelujah. ngezona efforts to prove themselves, to get validation, ukwamkelwa ngabantu. Hallelujah. Putting so much effort in clothes Jesus. Because of they understand that impahla xa uyinxibile it can give i-reflection uba ungumntu othile. Siza kubulisa nje sikuva uba ubhadlana. Hallelujah. Siza kubulisa kuloo suku yakho simbone mhlobo wam uba akho mntu mosapha. Usisi aha sigqibe kahle. But Moya Ingcwele ndincede, ndincede. Jesus. Ncede Nkosi. Hallelujah. Ndenze ndikhumbule. Hallelujah. Ndenze ndingalahlekelwa kukuzazi, ndingalahlekelwa nentoni. And this man, when he started to realize, the Bible says wakhupha amazwi ngoba once ingqondo ishifte. Izinto ubukade uziathalisa ngomlomo usithi hayi akusekho nto apha kum, kwagubha injini yayiluma, akusekho nto apha kum, into esendiyijongile lingcwaba. Once the mind change, no matter you are 56, no matter you are 77, once the mind change, uthetha into zabantu abatsha, uthi ndiphupha ngo-extenda, ndiphupha ngoqala into ethile, batshintsha bamangale, bathi kanti loo nto ulangaphi othetha into ezinjena. The mind. The mind. The mind has changed. Mind has changed. Hallelujah. Hallelujah. Ah, that's right. That's right. The mind has changed. Jesus. Akutshintshanga mpahla. Ikhona kanti indoda abathi nguJoseph, yayine-shifted mind, yayinengqondo eguquguquleyo, yayinengqondo e-active nangona isentloni. Hallelujah. Ubanjiwe kodwa ingqondo yakhe yayingabanjwanga, to the extent ukumkani wendawo wathi le nto ndixineke kuyo, oh, another man came and said, "There's a man." Hallelujah. Kunendoda ephakathi ejele. Jesus. That's correct, my friend. That's correct, my friend. Baza kubiza bese Summerstrand isemjondolo. Hallelujah. Because of your mind is renewed. Realize. Hallelujah. Yathi laa ndoda phakathi kwehagu ube phambi kwakuloo ndawo, wathi endlini kababa ndawusuka ndiye ndihambe. Hallelujah. Wathi ekhaya endlini kababa, wathi zinintsi zonke, wathi kuhlutha nabasebenzi Jesus. endlini kababa. Hallelujah. You understand that you are a child not of your home. Yabona xa uzilimita usithi ndingowakwaRhadebe, uyazilimita and it's a mindset yomntu ongazaziyo that more than kwaRhadebe, you belong into the kingdom of God Hallelujah. that is full. Jesus. Asingabaphuwa kwaRhadebe, but I don't really belong kwaRhadebe. KwaRhadebe ngabantu abagqibisiweyo, kodwa ndinekhaya Thank you, that Jesus. I belong that Hallelujah. I belong. Jesus. That's correct, my friend. Hallelujah. Hallelujah. Akuexperience ukuxelwa ngumntu ongenayo uba ushota ngamalini, don't stress, uzayifumana. Ndibuza kanjani loo mntu, thi ivele nyhani, kanti loo mntu udownloada, akazi apha kokwenu, akazi wena, akazi your bank account. Wena sithi uzayifumana, uthetha phezulu. Hallelujah. Igolide nesilivera asinayo, bayithatha phi le nto eyoba singakunika ukuba there's a father. Hallelujah. There's a father. Thank you, Jesus. Ngoba ezinye singenazo, kodwa ekhaya, when your mind change your mind. Jesus. Ayi. Hallelujah. Bakhumbula, bakhumbula. Hallelujah. Bebesiya emangcwabeni, yabona, my father, my bishop, lizawusuka ixesha lobashumayezi loba akuthethwa emangcwabeni, ucele emangcwabeni. Malibonke igama likaJesu. Hallelujah. Jesus. Azathi bethetha barealize, haleluya, barealize, because uthi bafika abamama beyoduduza, bayafika beyophalaza iintliziyo zabo ngokukhola amafutha. Hallelujah. Bathi kokuthetha ingelosi phaa, kuzawuthetha ingelosi, abantu besibayocamagushela. Kanti isekhona ivangeli, isekhona. Isekhona ivangeli. Uzawuthi sithi uyocamagushela, ifike ingelosi yazo zibini, ithi awazi na ukhona owafayo endaweni yethu, waba ngumnikelo. Jesus. Hallelujah. Kwandini. Jesus. Uthini na ngoku lo mntu asuka bibizela into zasezulwini? Hallelujah. Ay, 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 ay. Isilawu sizawuphelelwa ngamandla. Jesus. Uzawuthi usihlukuhla kwehla ingelosi. Hallelujah. You will start to speak in tongues. Jesus. Ay, ay, ay. Animazi na okuba lona nimfunayo? Hallelujah. Ngoba bazalwane, xa uhlukuhla isilawu kuyafuna ukuphila. Jesus. Xa uhlukuhla isilawu kuyafuna impendulo. But now bazathi besithi bayakhona, bayafuna impendulo, bayongqengqeza, befikisa isilawu, kwehla amadoda amabini, kwehla ingelosi. Jesus. There is no evangelist in this season that will come and preach to them. The Hallelujah. angel of God will come to them. Hallelujah. Yeah. Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Anazi na uvusiwe? Hallelujah. Uzakunikezela Kristu yourself, uzakunikezela ezandleni zomuntu. Anazi na? The angel will tell you, sukubasusa bonke bazonde abantu olwa nabo. Hallelujah. It is written that Jesus. uzakunikezela. They are a part of your journey. Hallelujah. Praise be to God. Hallelujah. Praise be to God. Glory to Jesus. Endlini kababa zininzi zonke. Hallelujah. Wasuka ndiye khona. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Indawo awayephume kuyo e-100% sure that I am fine, even my mind is in a good state, but all of a sudden, ngoba ingqondo yakho ungazibona namhlanje unqandwa usithi uright, ngomso uthi yintoni eyayibangela ndingayivi le nto yayisimbulisakile. Jesus. It will be you who questions yourself. Hallelujah. Why ndandingamamelanga? Why ndandenzanga so? Malibonge igama likaJesu. Hallelujah. When the shift of the mind come upon your life. Masibeke nyawo ebukhoneni benkosi. You are not poor. You are not dead. You are not struggling. Change your mind.